E' un forte sti qua Come hai scoperto No allora tu fai Io devo dire Solamente bravo ma 887 Michi Guida di questo avvio dai Ok Però come la tieni tu quella pitarra Slash Di questo video Vabbè poi un po' scodulce Ah però Ah ma è rompo Ah però Sono proprio bravi questi qua Come li trovi Forza puttana Aspetta che un attimo si calmi in bianca Che vuoi? Che vuoi? Che vuoi? Dovevo vestire Come sei bella Col pantalonetti in là Ciao No Hi No Ma What? Grazie a tutti